Ciri. Kamu kenapa lagi? Nggak tahu, batuk mulu nih. Waduh, Ada gimana nih? Nggak ada penawarnya ya? itu udah berobat apa belum? Belum pernah berobat ini. Bingung cari obat apa yang manjur buat obat batuk. Nah, sekarang aku mempunyai obat yang bisa mengobati batuk. Nah, ini obatnya. Di komik aja.